Dans ce village d'Afrique de l'Ouest, quand le soleil se couche, les tambours se taisent tôt. Les gens parlent à voix basse. Chacun surveille l'autre. Ici, on croit autant en Dieu qu'en la peur. Et parfois, la peur parle plus fort que la vérité. C'est là que commence l'histoire de Kossi. Kossi est né sans cérémonie particulière. Pas de griot, pas de fête. Son père disait seulement « Cet enfant a des mains lourdes, il travaillera ». Dès l'enfance, Kossi accompagne son père au champ. Il observe la pluie, la couleur du sol, le vent. Quand les autres enfants jouent, lui apprend. La terre devient son école. Les années passent. Kossi devient un homme. Il se marie simplement. Il ne boit pas trop. Il ne parle pas beaucoup. Mais ses chants parlent pour lui. Quand la saison est mauvaise, les siens donnent quand même. Les gens commencent à venir regarder, puis à comparer, puis à murmurer. Pourquoi lui? Pourquoi toujours lui? La réussite devient un crime silencieux. Une nuit, un enfant tombe malade, puis meurt. Le village est secoué, les femmes pleurent, les hommes ont peur. La peur a besoin d'un nom. Quelqu'un dit « Kossi n'est pas comme nous ». Un autre ajoute « Ses récoltes ne sont pas normales ». Personne ne vérifie, personne ne défend. Même ceux qui ont mangé chez lui se taisent. Les anciens se réunissent, mais la décision est déjà prise. Kossi est convoqué. On ne lui pose presque pas de questions. On l'accuse. Sa femme pleure. Ses enfants tremblent. Le chef baisse les yeux. Cette nuit-là, le village décide que Kossi doit disparaître. On vient le chercher avant l'aube. On le frappe. On le traite de sorcier. Sa maison est brûlée. Ses champs sont piétinés. Quelqu'un crie « Qu'il ne revienne jamais !» Kossi marche blessé sans se retourner. Derrière lui, son nom est déjà mort. La route est longue. La faim est réelle. La solitude est totale. Il dort sous des arbres. Il mendie parfois. Il pense souvent abandonner. Mais chaque matin, il se relève. Pas par vengeance, par dignité. Dans une autre région, personne ne connaît son passé. Il travaille comme ouvrier agricole. Il observe encore. Il apprend encore. Un vieil homme remarque son sérieux. Il lui dit « La terre reconnaît les siens ». Kossi retrouve la force de croire. Les années passent. Kossi introduit de nouvelles méthodes, il enseigne aux jeunes, il partage, il ne cherche pas à dominer, seulement à nourrir. Son nom revient, mais autrement. Ici, il est respecté. Un jour, la sécheresse frappe. Son ancien village. Les récoltes meurent, les enfants pleurent. Quelqu'un se souvient, Kossi savait faire pousser la terre. La honte est lourde, mais la faim est plus forte. On vient le chercher. Quand Kossi arrive, le village est silencieux. Les mêmes cases, les mêmes visages, mais plus de certitude. Il regarde les ruines de sa maison. Il ne pleure pas. Il parle calmement. « Je ne suis pas revenu pour me venger. Je suis revenu parce que la faim ne choisit pas. » Kossi aide. Il enseigne. Il donne. Mais il ne s'installe pas. Le chef demande pardon. Les anciens baissent la tête. Kossi répond « Le pardon n'efface pas la vérité. Il empêche seulement qu'elle se répète. » Épilogue. La leçon Kossi repart. Le village survit. Mais n'oublie jamais. Et depuis ce jour, avant d'accuser, les anciens disent « Souviens-toi de Kossi. » On peut enterrer un homme vivant, mais la vérité finit toujours par respirer.